Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yet lê, gơmơi tlaih čun kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan kơ hăng hơdip lŏn čar ring kah mơkăn. Yuan wa ñu tơlơi anai ta kiăng yet lê, kiăng kơ truh thun phrâo laih. Kơčŏk thun phrâo, thun sô rơgao. Yuan ta sem lăng tui kơ gơmơi ta sem lăng kơ bruă ñu iâu tơlơi pơhing mơ̆ng čar tač rơngiao, ñu iâu mơ̆ng ƀing chân trời mới. Tơlơi ră glai, kơ tơlơi pơhing anŭn lĕ. Tui lu ta ƀuh arăng tranh luận kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ ñu ƀu hmâo tồn tại ôh. Yua kơ ƀu hmâo tồn tại lĕ. Yua dah ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna ring kah mơkăn. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang plơi pla ñu pô, wơ̆t lŏn čar tơpơngư ta pô lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh čang kơ đảng Cộng sản anai. Tui ih pơmĭn lăng tui đảng Cộng sản anai lĕ anŭn ai ñu. Tui lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo ur krao mơ̆n dơ̆ng mơ̆. Hlâo kơ ñu tlưh, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Snăn wa ñu, lač jăk ih lu, tơlơi êmuh anai hai dih. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi thâo, đảng Cộng sản anai. Ñu lu êlan yơh ñu srăng tlưh. Lu êlan yơh. Tui si drơi ƀuh hruê anai trước mắt ñu pia, tui si kâo ksiêm wa ñu hŏ, kâo ƀu thâo ih, lĕ pô mơkăn. Ñu srăng tlưh anai ñu pia ƀuh lĕ yơh. Kơ tơlơi tlưh anai tơ anăp anai mơtam yơh. Tơ mlan pă anai yơh thun 2023 anai. Si ngă drơi thâo tơlơi tlưh, tơlơi tlưh anŭn lĕ jing ñu pia Liên Hiệp Quốc lah. Arăng ƀu tŭ ôh kơ ñu, ñu ƀu hmâo ôh jing mơnuih pô lŏn pô čar. Arăng khăm brơi ñu xác minh. Arăng brơi ñu công nhận. Laih ñu công nhận, anŭn yơh jing ñu arăng srăng giải thể ñu. Giải thể. Giải thể ñu, ñu tan tành ñu, msĕ si dŏ đảng Cộng sản Liên Xô ñu. Ñu tlưh yơh. Anŭn jing đầu tiên, mrô sa kơ tơlơi tlưh. Anŭn tơdah jing tlưh, hŏng tơlơi ñu pia dŏ tơlơi ñu tlưh yơh anŭn. Đầu tiên. Ƀơi tơlơi tal dua lĕ, lu sa si lĕ arăng tranh luận anŭn. Djŏp mta arăng hmâo tơlơi biểu tình hĕ. Mâo dah si dŏ blah hĕ, blah hĕ, ngă hĕ. Ƀuh laih. Biểu tình 201, 204, 208, 2012 jih laih. Krư̆ đăl jih. Hal tuč tui Yuan jih. Ƀu hmâo ƀuh tơlơi tlưh ôh. Laih kơ gŭ tơ anŭn. Tơdah ih lač blah ƀai jai. Tơlơi blah anai lĕ Mi thua, Prăng thua lĕ, drơi ƀuh lĕ drơi ƀai jai, tui Yuan. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, si ngă. Hal tuč, tui si kâo dŏ pơmĭn, tui si kâo ƀuh. Tơlơi tlưh anai. Msĕ si tlưh. Ñu jih prăk, jih vốn. Ih ƀuh yơh. Snăn jih prăk jih vốn anai lĕ, tui si kâo ƀuh điêt đuč, kơ tơlơi jih vốn ñu, ngân hàng SMB ñu. Ya ngă, ngân hàng anŭn ñu móc nối hŏng ngân hàng thế giới. Ti thành phố Hồ Chí Minh. Laih anŭn ñu hmâo tơlơi msĕ si dŏ arăng ghim vào tội ñu, kết luận tội ñu, čhĭ mơnuih. Čhĭ adơi Siu Suôn. Kơ Arab Saudi laih. Ngă jhat ƀai kơ phung Đêga čư̆ čhiăng đăo Aê Diê. Mă krư̆ phung ƀuôn yă. Krĕč ƀuôn yă. Snăn yơh arăng dưm ñu luật CPC. Luật CPC laih hĕ. Arăng cúp ñu ngân hàng thế giới. Anŭn yơh jing ñu chao đảo yơh. Lui laih. Dŏ ngân hàng SCB ñu. Dŭm ñu dê 880.000 tỷ. Đô la lah. Ƀu djơ̆ lŏ ƀiă ôh tăm. Ñu khủng hoảng ih jing. Anŭn yơh. Jing drơi ƀuh kơ tơlơi dlưh ñu. Dlưh prăk. Ƀiădah các ngân hàng kăn dôk jing. Dôk ti Hà Nội ka hmư̆ ƀô̆ ôh, ti Sài Gòn đôč. Snăn yơh, jih jang tơlơi dlưh anŭn, anŭn drơi ƀuh. Mrô sa, arăng giải tỏa đảng Cộng sản ñu. Anŭn yơh ñu dlưh. Ƀiădah chắc chắn là ñu ƀu gưt ôh, ñu ƀu ư, ñu lač laih, ñu ƀu chấp nhận ôh mơnuih pô lŏn, ƀu hmâo ñu lač. Ƀu hmâo người dân bản địa ôh. Ƀu hmâo người dân bản địa ôh, dân thuộc địa đôč. Dân thuộc địa. Chắc chắn là anŭn, tui ñu lač anŭn. Đã lŏ 2024 anai, anŭn pă anŭn. Dlưh mơ̆ dlưh ka thâo anŭn. Ƀiădah trước mắt lĕ kơ tơlơi dŏ ñu pia ngân hàng SCB anai. Ngân hàng anai. Ngân hàng anai yơh. Anŭn yơh, ti anăp anai. Tui si ih ƀuh kâo ƀuh kâo đăo mlŏm dê ôh. Arăng srăng ñu pia cúp vốn, khăt vốn kơ ñu, đóng băng tài sản kơ ñu, hoàn toàn ñu đầu hàng yơh. Ƀu hmâo êlan nao. Snăn yơh drơi ƀuh hŏng prăk mah srăng tui. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih tơlơi anŭn ñu srăng đầu hàng yơh. Ñu ƀu hmâo êlan nao. Si arăng lač ñu gưt yơh tơdah ñu ƀu gưt arăng cúp yơh. Jih yơh jih. Anŭn snăn, anŭn yơh cuối cùng êlan dlưh anŭn bước thứ ba. Kâo đăo snăn wa ñu. Cúp jih toàn bộ, snăn. Ok. Bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih tơlơi wa ñu lĕ kơ tơlơi ngăn anai yơh. Tơlơi tui kơ mơi ta sem lăng abih bang bruă hơdră anai ñu đom mơ̆ng thế giới là hàng tỷ tỷ đô la anai yơh. Nhất ñu yua anai tiền, ñu yua anŭn, vốn ngân hàng thế giới anai. Tơlơi vốn kơ đầu tư anai. Tơlơi đầu tư ih thâo laih lŏn čar Việt Nam. Đầu tư ƀu hmâo tui lŏn čar arăng ôh. Yua hĕp biă mă, ƀu djơ̆ tơ prŏng lŏn čar pơkŏn ôh. Samơ̆ ñu mă vốn đầu tư mơ̆ng čar rơngiao lĕ kuah mơ̆n. Tui vốn arăng đầu tư tui 50.000 tỷ. Samơ̆ ñu mă mơ̆n anŭn 20.000 tỷ đĭ ñu mă. 20.000 tỷ, pơ 55.000 tỷ anŭn pơƀai ñu lui. Mơ̆ng anŭn lŏn khả năng ih tui đào tạo mơ̆ tui ñu 50 tỷ đôč. Samơ̆ ñu mă truh 200. Yua anŭn tơlơi anai abih bang ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai lĕ jing. Ñu yua số prăk anŭn, ñu đom hnưh kơ arăng. Prăk ih thâo pă ñu biă. Prăk ñu lĕ ñu đầu tư tơ ñu arăng lĕ brơi ană dăm ană dra ñu lĕ tŭm công chức nhà nước Việt Nam. Tŭm djă prăk công chức ñu nao pă đa dŏ Đài Loan. Đa dŏ Hàn Quốc, đa dŏ Mỹ, đa dŏ pơ Anh, đa dŏ djŏp čar yơh. Ñu brơi ană čô sơnă. Riêng ană ƀôn sang ta brơi hư hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh anai yơh. Tŭm ƀing tuôn anŭn, ƀing ană dăm ană dra nao pơ čar arăng yơh. Sa, dua dơ̆ng, tui kâo hmư̆ tơlơi Ngô Ngọc Việt. Sơkai Ngô Ngọc Việt ñu lĕ mơ̆, tui kơ tơlơi Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu kiăng Mỹ, kơ ñu thế giới anai ƀu kiăng đụng chân đụng tay ôh. Ñu lĕ tơdah ta đụng chân đụng tay ta tơlơi ƀu hmâo pha ră ôh. Ta jing mơnuih ƀu thâo khăp mơnuih ƀôn sang. Anai ta nao ôn hòa đôč. Hiư̆m pă anŭn sơkai tơña kơ ñu. Hiư̆m pă tơlơi tơña tơlơi ôn hòa lĕ. Ră anai Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thâo huĭ sang ta lĕ kơ ôh. Biểu tình nao laih. Blah ngă mơ̆ng thŭn 75 ngă laih. Mi nao Mi klĕ, mơ̆ Prăng nao Prăng klĕ apa. Yua anai hiư̆m pă mơneč. Yua anŭn ih lĕ, mơ̆ ñu lĕ lĕ Mi lĕ, thế giới lĕ arăng khôn khéo. Arăng hmâo nao hăng phao kơtuang hmâo gơ̆t tah. Hơnai mơnuih robot arăng brơi tui ngă mơnuih mơ̆n anai. Mơ̆ ñu arăng ngă ƀu kiăng ngă mơnuih nao blah Việt Nam arăng ngă robot tui mơ̆n. Samơ̆ yua gơ̆t lĕ arăng ƀu kiăng tốn sức arăng ôh jing. Hơnai gơ̆t ñu ngă anai prăk. Tui ñu ruai anŭn. Hơnai ih thâo Việt Nam ñu đom hơnai thế giới hàng tỷ tỷ đô la anŭn yơh. Chỉ cần nước Mỹ cắt một cái ñu yêu cầu Việt Nam trả gấp trong vòng 24 tiếng. Brơi đu abih đom nư anŭn. Bao nhiêu mă. Ƀơi anŭn yơh ñu lĕ Việt Nam ñu pai Trung Quốc, Trung Quốc kăn tui tla. Mơ̆ng thế giới anŭn Trung Quốc yơh, mơnuih lu Trung Quốc yơh mơdrŏng. Samơ̆ Trung Quốc kăn tui tla ƀơi mơ̆n. Trung Quốc ñu lŏ pơthâo ñu ka ƀu jing hiư̆m pă lĕ lŏ kơ Việt Nam. Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu kẻ thù lĕ. Tui ta ƀuh đảo Hoàng Sa với Trường Sa anai yơh. Yua anŭn ñu thâo trăng đảng tơ ñu pô samơ̆ ñu ƀu dưi lŏ samơ̆ ta tơlơi anŭn. Yua anŭn tơlơi anai ñu iâu nhập siêu anai lĕ, riêng nhập siêu anai lĕ 50.000 tỷ lĕ. Nhập siêu anai. Đom anŭn nhập siêu anŭn. Ka ƀu lĕ ôh đom anŭn nhập cảng anŭn, cảng ti cảng anai prăk. Hàng năm anŭn. Yua anŭn ñu lĕ ta ƀuh tơlơi ñu bình luận tơlơi anai ta ƀuh Đảng Cộng sản ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Riêng kơ tơlơi prăk hơnai lĕ ñu lĕ ƀuh hơnai lĕ chỉ cần ñu lĕ ngân hàng ñu iâu rút vốn. Ngân hàng thế giới anŭn rút vốn Việt Nam chết ngắt đơi. Ƀu dưi thâo khăng samơ̆ ta. Yua anŭn Việt Nam hơnai ñu châm chừ tam yơh. Ñu nao pơ Trung Quốc ñu lĕ hiư̆m pă hợp tác chặt chẽ nâng cao anŭn ñu lĕ. Nao pơ Mi mơsĕ, mơ̆ nao pơ ƀai mơsĕ đơi, gơ̆t lĕ ñu kiăng pơtrŭn nua ñu biă. Leh dơ̆ng kiăng brơi arăng mă thêm pơtrŭn. Tơlơi ñu mă prăk, ñu mă brơi vay vốn, ñu hmâo čih pơhră kĭ anŭn, ñu pha mơ̆. Pơ prăk arăng thưởng tơ ñu anŭn, rĭm ñu nao 1 tỷ, 2 tỷ anŭn, bình thường đôč anŭn. Arăng brơi free tơ ñu. Yua lĕ trong thế giới anŭn Việt Nam nghèo đứng thứ ba. Tơlơi lŏn rin, lŏn ala, tơlơi phi ƀơ̆ng anŭn. Anŭn mơ̆n wa ta kơsem lăng kơ tơlơi Yuan ta lĕ, tui ta ƀuh anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ đa blah, đa ur krao, đa anŭn. Tơlơi ur krao či một phần đôč, ƀu hmâo pơrŭng tơ ñu ôh. Mơ̆ng tơlơi tiền tệ ñu anai, kăt tơlơi prăk. Čưh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu anai, mơ̆ng anŭn ñu rơpa ñu thâo ngă. Ană ñu pô ñu sĭ mơ̆. Anŭn mơ̆n wa, anŭn cộng sản ñu huĭ mă kơ anŭn, ñu ƀu huĭ ôh tơlơi djai. Ñu huĭ kơ pa ñu huĭ. Tơlơi ruă ñu ƀu huĭ ôh, ñu huĭ pa ñu huĭ djai. Yua anŭn kâo tơña ih dơ̆ng wa ñu. Pơ yua hơget lĕ ñu huĭ kơ rơmon lĕ, pơ tơlơi djai ñu ƀu huĭ, hiư̆m pă ih mĭn lĕ. Tŏ anŭn jing lĕ, drơi ƀuh anŭn jing tơlơi mơ̆n, tơlơi tleh, tơlơi kơnap, ƀuh yơh. Jing ñu ƀuh anŭn jing yua anai đau đớn hĭn. Ih lŏ tơ ăt djai mơ̆ djai kơnap, ƀuh yơh. Ƀu djai mơ̆, ƀiădah anŭn ñu mơ̆ kơnap, ñu hlŏng djai tăm hlŏng čăk hĭ. Čăk hĭ anŭn. Anŭn jing djai tăm. Ñu huĭ djai. Djai ruă, djai kơnap, djai pa ñu huĭ. Snei tơlơi kơ tơlơi djai anai, ñu huĭ anai lĕ, tơdah ñu huĭ anai lĕ jing. Drơi mơ̆ thâo jing arăng tăp lĕ kơ ñu. Snăn kâo ƀuh drơi ƀu hmư̆ ƀiă mơsĕ ih lač anŭn. Kâo ƀuh kơ Nhật Bản. Nhật Bản lĕ ñu pia khăng kŏ nhất ti châu Á ƀu yơh. Ta klei blah kơtang mơ̆ ñu hơđơ̆k. Ñu blah dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam, đuaĭ nao kơ trấn Châu Cảng Trung Quốc ƀu yơh. Hlŏng kơ Thái Lan, hlŏng kơ Malaysia, hlŏng Singapore. Hlŏng pơ Philippines, hlŏng pơ čar Mi dih ñu năm blah. Ñu blah jih. Ñu blah tơ đảo Hawaii, djai Mi ƀai, tơm djai Mi 30.000 quân djai ƀu yơh. Jing Mi mơ̆ răng ôh jing. Jing klei blah tơm mơ̆ snăn. Sĭt răm blah thŭng ƀâo êlâo, anăn êlâo, hèn dơ mông răm pơmlah blah, răm mơ̆ tlĕ ôh. Ƀu dŏ ñu nao lĕ ñu trang, vũ trang ñu ngă tàu đánh cá, Mi mĭn tàu đánh cá. Snăn djŏ ôh tơ phiơr tàu ñu, ñu nao mơtiăng tơ phiơr, nao plĕ pom, ba ling khan, nao plĕ pom tơ đảo Hawaii. Djai jih Mi 30.000 čô khan. Snăn Mi bất ngờ jih. Lĕ kơ gŭ tơ anăn Mi iâu mthưr ñu, brei ih mdei, brei ih wĭt yơh, ih blah ngă snăn mơ̆ mơ̆ djŏ hơdră phiăn ôh, djŏ klei phiăn ôh. Snăn ñu mơ̆ mơ̆ ôh. Lĕ jih kơ klei mơ̆ mơ̆ si ngă, ih mơ̆ mơ̆ yơh Mi lač. Brei ih wĭt, brei ih đầu hàng, brei rút quân jih. Mơ̆ mơ̆ ôh ñu đaŏ Mi hlăp. Čuh čar yơh hŏ Mi lač, ƀuh yơh. Snăn yơh, Mi čuh yơh. Mi čuh, Mi čuh mùng 6 tháng 8. Plĕ hạt nhân Hiroshima. Tŭl djai mnuih leh. Ih wĭt ka, kam đing mơ̆, lŏ tal dua dơ̆ng. Dua boh, truh kơ dua boh thành phố. Cách tlâo hruê mùng 9, sa mùng 6 tháng 8 ai năm 45. Leh, djai jih yơh mnuih. Dah ih mơ̆ wĭt ôh čuh jih Mi lač, Mi mơ̆ mă dua mơ̆ hơnŭk anăn. Wĭt yơh, hia yơh. Snăn wĭt klei wĭt klei hia anei, 8 triệu leh ñu djai. Snăn đa djŏ anôk dŏ ƀuôn sang ñu yơh, amĭ ama ñu yơh, ƀuôn adei ñu yơh djai, ñu hlŏng ruôt kuai, hlŏng mnah asei ñu yơh. Riêk tian ñu yơh, ƀơi Thái Lan, ƀơi Malaysia, ƀơi Philippines, ƀơi đảo Hawaii dih ƀuh yơh. Wĭt mơ̆ lŏ mơ̆ mô̆, mơ̆ lŏ mơ̆ đang dŏ ngă wĭt. Ñu djai lu mơ̆ leh anăn arăng bi ƀĭn ñu, ñu tŭ ư kơ klei jing hlŭn. Amrik ñu ngă brei phă răm lăm blah Việt Nam, boh phao ñu ngă, phao ñu ngă. Si Mi čang brei, ƀai wĕ brei ñu ngă brei yơh. Jing ñu mơ̆ lŏ dưi ngă quân đội, ñu mơ̆ lŏ dưi ngă ling khan arăng lui mtam ñu. Bắt buộc čar ñu lĕ jing mơ̆ lŏ mơ̆ quân đội. Arăng huĭ ñu lŏ tập trung, phe phái ñu hơđăp mơ̆ lŏ dưi blah arăng. Snăn truh kơ 30 thŭn, ñu jing hlŭn Amrik. Leh anăn truh kơ thŭn 2001 ñu, ñu lŏ mkŏ mjing ling khan nao blah Irak anăn jing. 203 arăng blah dơ̆ng mơ̆n anăn ñu lŏ mâo. Snăn yơh kơ klei anăn anăn jing drei ƀuh. Ñu đuôm nư đuôm klei arăng yơh. Ñu jing hlŭn đai arăng yơh, leh čar arăng čuh mơ̆, Mi ăt mâo klei pap mơ̆ kơ ñu. Si ngă, Mi lač kơ ñu, anôk hmei čuh dua boh thành phố hmei ngă brei sang siam, ih teh siam, hmei lŏ tuh lăn siam. Pla kơ yom tâo kơ ih. Si ngă ñu lač, ñu pioh dlăng, čŏ čăt ñu, ñu lač, dŏ čô čĕ rŏng rĕ rŏng rai, pioh dlăng, pioh đĭ ai. Ih ƀuh yơh. Snăn Nhật ngă, Nhật brei hlei bi kôl ung mô̆ dua čô nao tơ anăn mă dua sa rơga bhir tơ anăn khi nao bŏ anăn mdei ñu lač. Ih ƀuh yơh, anôk blung anăn. Pioh sĕ hăn thu. Ƀiădah jih jang klei anăn Mi čang ngă brei sang, mơ̆ ư, Mi čang brei deh, mơ̆ ư, djŏp dŏ sĕ si đền bù chiến tranh lah. Mơ̆ čang ôh pioh ruă ai, pioh blah Mi. Ƀiădah knhal tuč si ngă, sĕ si ih lač yơh. Cuối cùng, mơ̆ lŏ mâo êlan kăn ôh hơdip. Trao đổi hŏng Hoa Kỳ. Čan prah măk, prăk mah ngân hàng rŏng lăn Mi brei ñu čan. Čan jing. Ƀiădah brei ai mơ̆ čang ôh. Snăn ñu čan, ñu čan ñu dơ̆ng mơ̆ng năm 45 hlŏng truh kơ năm 90. Ih ƀuh yơh. Năm 95. Nư snŭk năk mtam mơ̆ lŏ mthê hŏng Việt Nam ôh. Mi mơ̆ yơh ñu leh anăn. Êlâo kơ Mi mơ̆ leh. 2001. Mi mơnuih ƀă tô mă kan ñu. Ti đảo dŏ Okinawa. Djai mơnuih ñu tơpăn čô hlăm tâo anăn. Leh ti đất liền leh mâo khan Mi ñu leh hiăp dŏ mnê dŏ sinh viên Nhật. Dua čô leh hiăp hlŏng tlŏ djai. Snăn jih jang klei anăn, ñu lač si khan ih ngă snei. Leh anăn si ngă mơnuih dih ih ngă snei. Mi, ênuk anăn George W. Bush iêu ñu nao pơ ala čar Mi. Khua ñu. Koizumi nao yơh. Truh ti ala čar Mi, ti ñu họp si ngă. Mă dơ̆ng mơ̆ ñu wĭt čar Nhật hlŏng jing đồng minh Mi. Ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, mơ̆ mâo mdê ôh Yuăn klin anei. Jing ñu nao hŏng Mi, tức là jing tư bản anei ñu. Tư bản yơh. Ñu nao hŏng Mi, ñu mlih leh chế độ ñu. Chế độ ñu đa đảng mơ̆ ƀiădah. Tŭ ñu ăt vẫn là nằm cộng sản, ƀiădah ñu mlih hoàn toàn hruê anei. Ñu ngược jih yơh, ñu nao Mi yơh. Ñu lŏ ƀu kơdơ̆ng wĭt hŏ Khač yơh, ƀuh yơh. Snăn anai jing chế độ ñu hlâo anŭn ñu tan nát, ñu rai yơh. Ƀiădah lĕ, drơi ƀuh čar vẫn là čar ñu, ƀuh yơh. Jing Mi hŏ ñu. Snăn anai, cộng sản hrơi anai mơ̆ mdê ôh. Ih hlâo lĕ anŭn ih dai. Ăt ñu lui đảng cộng sản ñu. Yang ngă ñu nư lu. Ƀơi nư anai ñu djă. Ƀơi nư anai. Tơdah ñu mơ̆ mâo hlơi ôh Amrik anai. Tức là nư anai. Sĕ si lĕ kơ nư lúc nào nó đòi, đòi lúc nào. Ñu djai đôč. Ih ƀuh yơh, arăng blah blah, tơdah ñu mơ̆ chịu. Ih ƀuh yơh, arăng yua biện pháp. Ih hlâo dai ñu khăm ư, kơ yua yang ngă ñu đôm nư arăng lu lĕ. Sĕ snăn. Prăk mah anai ñu srăng thua. Sĕ snăn kăn pula. Bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih, tui ayŏng adơi kơmơi, tơlơi tlaih čun kơ kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam. Hlâo tơ kơ ñu tlưh kơ ñu pô. Hăng tơlơi yua kơ tơlơi đôm nư. Yua dah abih bang bruă ană mơnuih tơdip lăn yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih. Tơdah ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih ƀu dưi ngă sa mta tơkơt ôh. Anŭn hơnai mơ̆ng thế giới arăng tơƀuh. Ană ƀuôn sang ñu lĕ ƀing tŭ ƀơi Mi tơ lĕ pơit prăk. Pơit prăk anŭn čem nơ kơ ñu. Ƀu ih čem ñu ih nao blah či tơ dưi. Năm čem ñu lĕ kăt hĭ năm ih tơdah. Prăk kơ ƀing tŭ ƀơi Mi tơ. Brơi ñu pă tian yơh. Dưi mơ̆ hă ñu ƀlŏr hă. Pă tian ñu dưi tơlah. Bơni abih bang mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng tah tơ̆ng. Tơdah lač čăk.